2,000 years later. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ အခုကျွန်တော်တို့ဒီမှာထမင်းစားဖို့ပြင်ဆင်နေပါတယ်လို့။ ဒါတော့ကျွန်တော်တို့ညီကိုလာချွေးရတဲ့လူတိုင်းရဲ့ချစ်ဖြစ်ပါတယ်။ ဘယ်နှကတ်လဲ။ How many? 1000, 1000. 1000. Yes. Mane harmony wala ase to. Harmony. Harmony wala ase de. ညီကိုလာချွေးရတဲ့လူတိုင်းရဲ့ချစ်ဖြစ်ပါတယ်။ တစ်ဖာ တစ်ကတ်တဲ့။ Khabi, khabi, thik khabi. Khabi, koi, mangso khala de khabi. Cheating nakuru de, cheating nakuru de. Tel tu nai. And this is chicken. Kitchen ko ni. Atang sa ko yan, yang na, ana sa. Camera olop upor kori na. Nai, nai, nai. Mangso to khaile bi khotom nohoi re. Moi ekla bachise. Mangso bishi sob kurise, ki kobo? Mane etu tu, tu ekla kha la niki etu tu? Moi ekla khaise. Gahori mangso kha nai na, etu karne. Acha, acha. Acha, yate baru ekta ase. Etu face na dekhabo, tala la chukra ase. Thank you. Face na dekhabi wala chukra ase. Eman pura kha loa khotom hoi nai, yate pura packing kuri ase. Thik ase na, kau sao to? Ekdom thik ase. Ojai, moikhan bhat chat kha to kene thakise? To na, moikhan la picnic to kene thakise? Ekdom bhal thakise. Moi etia aru over khai di kena berao napare na digest kuri ase etia. Digest kura tu ena kumai kuri na kuri na. Hoi, hoi, hoi. Etu koi, eneka kumai thake. Over khai dise ro. Thank you. Bishi khai na, tai to bishi dukh pai na ase. Bishi khaise, bishi dukh paise. Aru brother Nopang, tui to kene thakise? Moi to bhal khaise, kha bi. Khaise, thik kura na? Hoi, kam sabi thik ase. Moi to. Bishi bi kha nai? Khaise, bishi khaise. Thank you. Jabole bi napara hoise. Thank you. Thank you so much. Moi Tisa para ahi ase de, Tisa kuribole ahi ase de. Moikhan la kha loa to kene thakise? Bhal thakise. Ekdam masti kene khaise? A1 thakise. Hello brother. Kha loa to kene khaise? Bhal paise? Bhal ase. Bhal paise. Tai la kam te busy ase tai. Aru yate bi ekta, ekdum busy manu ekta ase. To kha loa to kene khaise? Bhal pa khaise na kene khaise? Bishi bhal lagise. Aru life te eneka aru khabole bi mon jabo hoile bi etia toh sob manu alak hobole hobo toh time nai etia toh. Hoile bi bishi bhal para enjoy kurise, bishi bhal para pet bhorta khaise koina etu janai di ase. Thik miss kurise, ekjon ekjone thik miss kurise ta. Thik miss kuribole ase manu etu laga time te. Kina khaise? Nang hang khai ai. Hang kha buji. Ada ta lai phone lai. Kina khaise sister? Bhal pa khaise. Bhal pa khaise na? Oh, brother. Kina khaise bhat? Bhal pa khaise. Pet pura bhorta ase. Hoi, pet pura bhorta ase. Oh, hoi, hoi. Gana kura khan disturb kuri jabo etia. Kotha ko dibo tahan de disturb kuri dia. Hello guys. Moikhan la picnic tu kina thakise? Bhal thakise na biya thakise? Ekdam masti thakise aji la picnic tu na. Khaise na bhal pa khaise? Baby, bhal pa khaise na biya pa khaise na khaise? Bhal khaise de. Aru naparibo na etu la aru. Etu tu ketia naparibo. Kana, bhat kina khaise? Oh, mic testing check. Yes. Moi na, age koi dise, bhuk nalagi na, jubu juice khai dise re, bhuk ke laga nai re, bhuk laga nai. Bhat khaise to, bhal pa khaise na biya pa khaise? Bhal pa kha nai, moi bhuk bi laga nai ro na. Mane mangso hi khaise na? Mangso hi khaise. Age te face na dekhabi ko, aru etu wala ase de. Yeah. Nohoi de, moi nohoi. Bhat bhal pa khaise na biya khaise? Khai dise. Etia bi khabole mon nai. Khai dise, thik pura. Aru bhuk lage. Love you, zindagi. Moikhan bishi enjoy kuri loise, aro etia moikhan gari aru rukhi ase. Tate jabo, olop age jabo, ena hoina. Aji la video toh bhal thakise pare, etu karne etu te video like, share, subscribe kuribole napahoribi, aro khali view hi kuri kena subscribe nakuri nacharibi dei. Aro subscribe nakuri etu karne na. Oi, tui ki koa sa manu na, tui subscribe nakura manu tui ki koa ase dei. Tumi, tumi. Sa manu tui dikhise, tui ki koa ase. To subscribe kuribo napahoribi dei, bye bye. Next video te log kuribo dei. Everybody, bye bye. Moikhan tinjon toh hoile best student goes to history. Sir, bishi bhal lagise de, etu. Bishi bhal lagise etu. Etu duita karne moi la Among 16 of students, taijon ase moi la favorite students duita toh. I mean, moi la friends duita ase. Moi nishina log paise. Sobse mature bhal duita, etu duita ase. And then lastly, I would like to say, kot jaile bi, kot thakile bi, bhal para thakibi. Koina ekjon ekjon de hodai yad kuri thako de, koina etu janai di ase. Moi ekdom bosti jaile contact kuribole napare. Ekdom to thik ase. See, we are from different countries, so ekjon ekjon de ami khan yate log kura ase, yate para ami khan jai na alag alag jaga te jai jabo. Lastly, abi ekta, ekdom morom kuri thakibo. Come on. Goodbye. We'll see you next year. Next year. Beer. Okay, bye bye. View portable, mane, tui sundur nohoile bi yate ahi jaise koile. Aram se sundur, sundur hoi jabo. Etu karne sundur hobole mon jagwa khan toh ahibi. Sundur nohan mohan nishina na. Yate ahi kena video banabi. Yate ekta uncle ekta ase. Iman video loi kena moi la chehra lua nai. Chehra toh piya hobo pare. Hoile bi mon toh sweet like sugar. Rani. Goodbye.